Langpher constituency ahavar along Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe arideng pen kachingthur asai amo kedengpon. Lakha 11 Langpher constituency ahavar along There achiklo niphai 14 arni Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe arideng pen kachingthur asai amo kedengpon. Bangso kachingthur asai amo kedengpon along Weaver Extension Service Unit Inspector asai adap porphai 9 apor malom Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe arideng pen ingpuponlo. Bangso kangpupon along EM Madhuram Lekthe pen kaningjepon atengke angtan pen kethak api ari ke hithi kulat along sitame jorpon longlelo. Lapen pe ari amang kechokche an ke hithi kulat along sitame jorpon longlelo. Jongsi pe ari amang kechokche kejorpon dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen trading license sitame ingthanponpo pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen Langpher Karbi Jutang Asong asai aklam along sitame Sansom Amei Terang ahem kedo kethirthipji aphan, terang kekimponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe arideng pen longri kesompon. Bangso terang ahem kekim tangdet pen arosomar atum aphan terang kethak kachepate sitame biponji pusi EM Lekthe asong pen ningjepon. Lapen ingnar aji ahavar along Rajan Bey arong amekar Karbi Anglong Autonomous Council along EM Madhuram Lekthe arideng pen Baburam Bey aphan SGB appointment letter sitame pajirponlo. Lapen SGB Baburam Bey ahin pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe aphan ning kangsam pen kachoro pajirpon. Pini ladak neli hem la ilitum dak kachinghon-ai EM mate Sir Madhuram Lekthe alangli la neli kehang ningkan throksi bak ta dolo lapen election pensi kehai. Tame hala kedamtang ningkan abang ke chokchedetlo tame non la non alangli non charibom dak Langpher constituency along EM Sir Madhuram Lekthe alangli dak neli hem appointment letter nangthonkok. Mane neli abang ta ning aronglo, alangliphan ta la-ansi anam along ahirjume hangsi pajirlo, lason nangkachinghon alangli constituency arat aphan kachinghon apot neli abang ke ning aklong alangliphan chorolo, lapen thu ladak nelitum ingnar aji rong nerkep arong asar alanglitum ta neli along nangchepadukdunlo, lapen te kam jam sitame neli kopima kapinkhat tame alanglitum nangchekoidun ajoine pen alanglitum anta neli anam along ahirjume hangpisi alanglitum anta suri suri kardom pajirlo lapen langsose nangcherap nangchitudunpo pusi neli ahin pen choningriklo. Lapen dothulang labangso pini EM sir dak neli along appointment nangkethon arni chetonsi KKCA atum ta alanglitum dak Langpher ahavar along pini hamphang akeseng pu laso cheton chinma alanglitum tame dak neli along nangchetongdunlo lapen neli ta ning aronglo. Alanglitum tame nangcherap nangchetudun pen pini labangso jitu neliphan karcho pu laso amei along alanglitum tame nangpachondun thekpo alanglitum anta chorolo. Lasi non kevangjilang sitame neli ta la-ansote rong sarpi sarpo sita aphan sitame neli ta kosonsi kemesenji ma, kosonsi kechokji ma pu labangso atovar abang tame neli ta mathaponpo. Ningje pit dei. Aphrangsi Karbi Jutang Asong KCS Langpher havar amei pen pini nanglitum media korte atum aphan nelitum Langpher havar amei pen jutang kachinghon akardom pipajirlo. Lapente pini bangso arni keme mangte ilitum Langpher havar angkang along Karbi Anglong do arat aphan isi birta keme asonlo. Athe ilitum kachinghon Langpher MAC mangte Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Madhuram Lekthe kabor-i mangte alangli kaiketa Langpher angkang aphan, Karbi akhei aphan, Karbi Jutang Asong aphan kaike reng-et mate thirthip do nangji. Anparta honsere bangphu atum aphan mangte artist atum aphan kedamtang apor ahut ilitum havar isun chorong aje ahut botor jongsi henodak pulo tangte dak kachotun chodang pen chenglok kedo kethak keso kesung alangli theklongsi pini dak Langpher havar Karbi Jutang Asong bangso jutang aklam along ilitum la Sanchom Amei atum kaboha mangte ahem alanglitum aphan rong aje isi kedoji aphan bangso boha ahem pini bangso nijok pisomlo. Lasi nelitum Langpher Karbi Bitang Asong ahin pen Sar Madhuram Lekthe MAC matangte Karbi Anglong Autonomous Council EM Sar Madhuram Lekthe aphan nelitum Langpher havar amei pen lakhang nipin kachoro alangliphan pajir-iklo. Kevangji arni sitame alangli ansose dak Langpher angkang lapen Karbi Anglong angkang along sitame ansose klem me dam meji aphan nelitum Langpher havar amei ahin pen alangliphan Hemphu Mukrangpi Rasinja Arnam ahirjume hangpisi puthot alangliphan nelitum havar amei pen suri suri kachoro lapen kardom pajir-iklo. Kardom. Inta lebih mati. Pini dak Langpher havar along Volongkom Aji dak extension, Weavers Extension Service Unit kekim kerang tangdet pen pini bang kangtui-iklo. Halaso kecheng ahut itum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choningrilo. Je ladak handloom and textile asai hem do ta ekdom mane obosta avepin. Lasi laso hem kimpivek nangji, so choningri ateng pen sir amatsi halaso ladak foundation lay kuri tekanglo. Akam pa-orphitlo. Anke pini abangke akam tang-et pen kadokave pini ladak office ta nangkesiplo. Itum CEM sir si kedamtang hala Govt Boys a-field along Vikas Jatra pu halaso ahutsi formality kangpu-iklo. Pini abangke neliphan nangpingkhanlo, nangdamra office pachedoji aphan phita abang kipdam pen halaso nangpingkhan atengsi neli pini vanglo. Lapen pini labangso ahem kekim kerang tang-et lapen a-boundary tang-et pen pini ladak chokamar lo mate dak officer staff atum aphan, office staff atum aphan handover kuri tekang. Lapen non puthot ako dothulang itum kopai melo. Dak traditional kopilo, weavers workshop pu, traditional weavers workshop la non hala dak jutang aklam along. Hala dak isi thetan scheme kedeng pon do, asa ladak ta non long isom dam nang. Peda pada abangke sorkari gaonbura appointment keron ta padolo, itum CEM sir lo nangpidet pen. Pini neli sorkari gaonbura alo ta ron tekanglo Hatipura ahavar arong asar atum aphan. Ladak prai ningkan kep bak dolo, hala dak kelong nangji. Jitu aron ateng, hala hem akesar lo, akesar abang chevoijui pen asopo chehang do. Ningkan pho throk aphi si pini pilonglo, pidet pen alangli arideng neli appointment alo ta tekanglonglo. Pen hadak arat atum aphan ta isi hini bidi sore ta methan tekanglonglo. Dolo, penan dolo, Bokajan ta tang-etlo, hadak ta chuning ingpu-etlo. Phuloni ta non boundary mokha obosta ave. Ahem ekdom theklonglo lahai ason e. Non initiative pen non CEM sir pen chingvai chingsai si. Non akimi kekim asonsi mandetlo laso handloom and textile department abang hedi langdamlo pulo tangte. Pen Phuloni tame tang-etlo, Langhin ta chuning asapso tangka orpilo, klempilo, lapen dopiklang along tin ta hedi obosta ave. Lasi non nelitum mathaponlo, je la department asai hem an abangke mesen kepadolongji aphan nelitum bor-iponlo, klem ta klemponbomlo. Non West Karbi Anglong nata neli non penang dhuriponlo. Kologunchi puno, Jirikindeng puno, hala dak ta lason thotlo. Obosta masi ave, lasi non neli penang financial year along neli dhuriponlo, hala dak tame penang kanangbong pakimi aphan bor-iponlo. Pi ha, council pen decision en-etlo. Angtan pen ahormu vanlongle. Lapen notification akuri-etlo, notification api-etlo. La-ansi nelitum halaso ahut cheparaiponlo. Jongsi konane akulat along angtan pen kevang ape lapen ke kopilo pu ta ho, choklim kali pulo tangte, halaso akulat abangke trading license ta kangthanji aphan ta nelitum kacheparaipon do. Lasi lason jongsi do pulo tangte nanglitum ta pume, je lake council pen order pidet aphi nanglitum pisi lahai klembomlo. Lake nanglitum ke illegal lo. Wala ma hedi nanglitum ta pume. Nangtum abangke publicity in charge lo pusi. Lahai ke nanglitum pensi pu nangpo. Pen nanglitum pulote la nelitum chinipo, laso ateng pen nelitum ta otlongpo. La abangke.